Good morning, youth. Right to begin, anui gu ZBA gu youth mesuge kanggiabe kehungbe peu ze tuâ lei. Pakenabe ge, the third Youth Triennial Conference ge wang ai ze bambe, anui ne guatewbuibe anui gu chief guest, guest of honor, speakers, resource persons and participants, seu lu ze anui hangge program rang ai ze bambe ZBA YD leaders, zaine peram peram gene youth departments me gu choirs, zaine aige pe gu program ge wang aibe participants me leine, zaine aige kelua gu local Baptist Church me da ri ze a sui ibe rang ai lei. I ne a zi rang ai dai ra da, a zi ne i ningchingbe Diswang le kudau bui lei, Neume lei ze kudau bui lei. I ne Kekulu Baptist Youth Department Lambia gene wang lei, Manipur unit gene. Zai ne tew rabe leu zene, Heraki leu hymns 128, 128. Heleu sampei zene, Let the Lower Light Be Burning. Babe ze peiba mi bam lau kaseube. Zaine secret song number ge 805. Helu ze, anui gu mai hymnal leumpuk pat kaibe peu zi zene, P.P. Bliss, zaine tew rabe gu beating zene, 3 by 4. Chigene tew ra. Hangkat le teu competition chena chang da, nangnui gu best, nangnui nak ria ge, teu zun te gai bi ziegene, pe di lau, zaine, pe teu gai mlei, dage, teu hereu zu de lei, chokeu de lei, be ne rang ba.